I must be crazy, 'cause I haven't walked out the door. Tell me that you hate me again. Oh, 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 oh. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie z Miami Beach. Jak widzicie, rozpoczęliśmy w końcu naszą podróż poślubną. Już jesteśmy tutaj od 3 dni w Miami, ale dopiero teraz wyciągnęłam kamerę. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień, już się wymeldowaliśmy z hotelu. Przyszliśmy jeszcze na plażę, żeby porobić fajne ujęcia z drona, zdjęcia, bo przez ostatnie dni nie mieliśmy za bardzo na to czasu. Powiem Wam, że mieliśmy niezły jetlag. Dopiero dzisiaj czujemy się lepiej, ale przy takiej zmianie czasu, po tak długim locie jest to normalne, także nie ma co narzekać. Przez ostatnie dni zwiedzaliśmy Miami, spacerowaliśmy tutaj przez Lincoln Road, Ocean Drive i wczoraj byliśmy, słuchajcie, na futbolu. Grali Miami Dolphins, Markus był w 7. niebie, mi też się bardzo podobało, bardzo fajna atmosfera tam była, także naprawdę warto jest coś takiego zobaczyć. A teraz relaksujemy się jeszcze na plaży, robimy fajne zdjęcia i ruszamy na Orlando, moi drodzy. Vlog będzie, słuchajcie, na pewno łączony, ponieważ wątpię, żeby udało mi się nagrać w jednym dniu tak dużo materiału, żeby powstał z tego ciekawy film, ponieważ nie chcę, słuchajcie, całymi dniami wisieć na kamerze podczas naszej podróży poślubnej, ale na pewno Wy doskonale to rozumiecie. Trochę się boimy, słuchajcie, nie wiemy, czy możemy tutaj puszczać w ogóle drona, czy jest może to zabronione. Markus się poszedł zapytać na wszelki wypadek, żeby nas czasem do więzienia nie wsadzili, ale mam nadzieję, że będziemy mogli, no bo ujęcia będą tutaj piękne z Miami Beach. Jest 10 rano, słuchajcie, już tak gorąco, że się rozpływam. Miami, szczególnie Miami Beach, jest przepiękne, kolorowe, naprawdę jest tutaj tak, jak widzimy to w telewizji. Czujemy się cały czas, jakbyśmy byli w jakimś amerykańskim filmie, ale muszę Wam powiedzieć, że miejsce to jest dla nas takie zbyt głośne, zbyt intensywne, wszystko jest takie bardzo przesadzone. My się jednak lepiej czujemy w skromniejszych, bardziej swojskich miejscach, dlatego tylko 3 dni tutaj spędziliśmy i teraz właśnie idziemy, uderzamy w takie nasze rejony typu Orlando, typu Fort Myers, tam czujemy się najlepiej. Widzę, że Markus właśnie przyszedł. Und? Możemy puszczać dronę, także lecimy. Give you my everything. It's not much, but it's all I have. You know we could run to a place where we belong, but I need you there with me to go on. Kochani, opuściliśmy właśnie plażę i teraz jedziemy sobie przez Ocean Drive do Orlando. Ja tutaj sobie siedzę sympatycznie w aucie z otwartymi drzwiami i filmuję. I kochani, żegnamy Miami, przed nami 3,5 godziny drogi, także dosyć długo będziemy jechać. Zajadam sobie teraz, słuchajcie, chipsy za $7. I śmieję się z Markusem, ponieważ w Ameryce jest naprawdę wszystko duże i przesadzone i ceny niestety też są duże i przesadzone. Pierwszy szok, zawał serca, przeżyliśmy wczoraj na meczu futbolu, bo wjeżdżamy do parkingu i okazuje się, że parking kosztuje $40. Także, moi drodzy, taniutko. Potem poszliśmy do supermarketu, bo zachciało nam się chipsów i zapłaciliśmy $7 za paczkę chipsów. Także, moi drodzy, mówię Wam, idzie po prostu zbankrutować. No ale cóż, Amerykanie. Także teraz pozostaje mi tylko się delektować moimi drogimi chipsami. Zdecydowanie woli mi niemieckie ceny. Przerwa na jadło, moi drodzy, bardzo zdrowe, jak widzicie, ale niestety takie rzeczy, fast foody to rzecz najłatwiejsza, najszybsza w podróży. Także sobie pozwoliliśmy. Ja mam tutaj akurat burgera z kurczakiem. Proszę bardzo. Jesteśmy w ogóle w
Wendy's. Frytki oczywiście też muszą być. I tutaj akurat czytam sobie broszurkę z nowego parku rozrywki w Orlando, Volcano Bay. Ponieważ wybieramy się tam jutro, także już tutaj obczajam atrakcje. Życzcie nam smacznego. Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Jak widzicie, my już jesteśmy w Orlando, Volcano Bay. Przepiękne widoki za mną. Moi drodzy, coś pięknego. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że świetną rzecz tutaj wymyślili w tym parku rozrywki. Już Wam pokazuję. A mianowicie, czekajcie. Takie oto zegarki. Niestety w parkach bardzo długo stoi się w kolejkach, to jest ogromnym minusem. I tutaj proszę, taka nowość. Zakładamy zegarek, rejestrujemy się na poszczególnej zjeżdżalni i ten zegarek nam tutaj pipczy, że tak powiem, jak zjeżdżalnia jest wolna. Także unikamy stania w kolejkach, możemy w tym czasie korzystać z innych zjeżdżalni, iść sobie coś zjeść i tutaj nasz zegarek nas powiadomi, kiedy mamy zgłosić się do poszczególnej atrakcji. Także to jest naprawdę rewelacja, mam nadzieję, że dobrze się sprawdzi. Także kochani, my uciekamy korzystać z pięknego dnia, korzystać z tych wszystkich niesamowitych atrakcji i oczywiście zabieram Was ze sobą, także mam nadzieję, że spędzimy miło dzień. Tutaj jak widzicie w samym wulkanie jest już 5 zjeżdżalni, tak mi się wydaje, że 5, jeszcze zaraz obejrzę to z bliska i tutaj już moją uwagę zwrócił Freefall Tower po środku. Markus już nie może się doczekać, ale wydaje mi się, że jednak, właśnie ktoś zjechał, że dla mnie to jest jednak zbyt przerażające. Co prawda już nieraz byłam na Freefall Tower, ale tutaj atrakcja połączona jeszcze z wodą to chyba jest dla mnie za mocne. No ale zobaczymy. I wish I could travel back in time. You say the things that you should know. You should know, 'cause you are my angel. I'm proud, 'cause you are the star in the sky. 'Cause you are amazing to me. 'Cause you are everything I need. Now you are gone, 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 gone. Now you are gone, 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 gone. But listen now to what I say. I think about you every day, every time. Every time. Moi drodzy, zmęczeni tymi wszystkimi przyjemnościami, mamy teraz w końcu przerwę na zimne piwko i na Sprite w takim uroczym kubku. Będziemy mieli fajną pamiątkę. Już najważniejsze atrakcje obskoczyliśmy i teraz idziemy na Lazy River. To jest, słuchajcie, coś dla mnie, to jest moja ulubiona atrakcja, coś dla leniwców. Park jest otwarty tylko do godziny 18, także musimy się z tą naszą przerwą trochę streszczyć, bo nie chcemy nic przegapić. Także do później, moi drodzy. Zanim zamówimy coś do jedzenia, napełnimy nasz uroczy kubeczek. Zobaczcie, tutaj mamy automaty. Wkładamy. Proszę bardzo. I jeszcze raz. Jak widzicie, tutaj mamy ogromny wybór napoi. My się decydujemy teraz na Diet Coke. Nie, Markus? Cola zero. Cola zero? No dobra. Cola zero, proszę bardzo. Weźmiemy standard. I leci. Taki kubek kosztuje $12. Możecie go wypełniać przez cały dzień, ale jak napełnicie raz kubek, to musicie czekać 8 minut, dopiero potem możecie znowu napełnić. Taka ciekawostka z Volcano Bay. Żeby nie było, że gadam głupoty, teraz Wam to zaprezentuję. Proszę bardzo, stawiam kubeczek. Widzicie? Trzeba czekać 8 minut 38 sekund. Jeszcze raz Markus Wam pokaże. Every time.
jesteśmy w hotelu, najwyższa pora zakończyć tego vloga. Jeszcze sobie troszeczkę posiedzimy i kładziemy się spać, ponieważ jutro przed nami kolejny dzień pełen przygód. Wybieramy się do Universal Studios na noce horrorowe związane z zbliżającym się Halloween. Już nie mogę się doczekać jako maniak horrorów, ale najpierw muszę się porządnie wyspać. Także kochani, dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną dzisiaj ten dzień. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze i do następnego. Pa, pa!